Monsieur Bueng Im du Cambodge. ពីប្រមាណថ្ងៃមុននេះលោកគ្រូបានចែករំលែកប្រធានបទក្លេមួយពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងបច្ចេកសព្ទឬវាក្យសព្ទផ្នែកច្បាប់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងទោសប្រហារជីវិតដែលភាសាបារាំងយើងប្រើពាក្យ peine capitale ឬក៏ peine de mort ភាសាអង់គ្លេសយើងប្រើពាក្យ capital punishment or death penalty ហើយពាក្យហ្នឹងគឺលោកគ្រូយល់ពីរដ្ឋធម្មនុញ្ញដែលជាសិភើដើម របស់ប្អូនលោកគ្រូទេកូនសិស្សរបស់យើងក៏បានខមមិនចង់ស្នើសូមខ្ចីសិភើហ្នឹងលោកគ្រូចង់ឆ្លើយតបទៅវិញថាសូមការជាស្រ័យផងដោយសារសិភើហ្នឹងគឺសិភើរបស់ប្អូនលោកគ្រូហើយគាត់មានតែមួយក្បាលនឹងដែរទេបើសិនណាជាកូនសិស្សចង់បានជាសូហ្វលោកគ្រូអាចឲ្យបានប៉ុន្តែបើចង់បានជាសិភើដើមហ្នឹងលោកគ្រូសូមការជាស្រ័យពីព្រោះគាត់ក៏ត្រូវការស្រាវជ្រាវដែរលោកគ្រូខ្ចីគាត់បានមួយថ្ងៃ២អញ្ចឹងហើយមើលពាក្យមើលពេចហើយលោក
ីតនិស្សិតដែលទទួលបានអាហារូបករណ៍ទៅសិក្សានៅប្រទេសបារាំងអញ្ចឹងទៅក៏មានកូនសិស្សយើងច្រើនណាស់ថាចង់បានបទពិសោធន៍ខ្លះពីគាត់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការសិក្សារៀនសូត្រនិងអំពីលក្ខណៈសម្បត្តិរបស់គាត់ដែលគាត់ទទួលបានអាហារូបករណ៍រហូតដល់2ដងលោកគ្រូក៏ឆាតទៅគាត់លោកគ្រូថាឥឡូវចឹកហេងពលលោកគ្រូហៅគាត់ចឹកចឹកហ្នឹងហើយដូចភាសាចិនអញ្ចឹងតាមពិតហ្នឹងមិនមែនជាចិនអីទេហ្នឹងហើយប៉ុន្តែពុកម៉ែលោកគ្រូថាហៅចឹកទៅអញ្ចឹងលោកគ្រូក៏ហៅគាត់ចឹកហេងទៅហើយគាត់ហៅមកលោកគ្រូវិញហ្នឹងហៅអាហេហ្នឹងហើយប្រើប្រាស់ភាសាហាងកាត់ចិនបន្តិចហ្នឹងហើយអានឹងជាឡង familial រវាងលោកគ្រូនិងគាត់ទេណាហ្នឹងហើយលោកគ្រូឆាតទៅគាត់លោកគ្រូថាឥឡូវណែមាននិស្សិតរបស់យើងជាច្រើនដែលចាប់អារម្មណ៍ជាមួយនឹងអ្វីដែលជាគុណសម្បត្តិរបស់ចិត្តហេងឯងហើយគាត់សូមឲ្យមានការចែករំលែកខ្លះត្រឹមកម្រិតណាមួយដែលអាចចែកបានហើយបងអូនលោកគ្រូគាត់ថាដូចជាមិនបាច់ទេអីហេព្រោះគាត់គឺជាបុគ្គលមួយដែលស្ងៀមស្ងាត់និយាយរួមទៅគឺគាត់មិនសូវចង់បង្ហាញអីទេហើយបានលោកគ្រូប្រាប់ទៅគាត់វិញថាពេលខ្លះបើយើងមិនបង្ហាញអំពីអ្វីដែលយើងមានទេអ្នកដទៃគេក៏មិនបានដឹងយ៉ាងដែរភាសាសាមញ្ញថាបើយើងមិនឡង់សេខ្លួនយើងទេពុំមាននរណាផ្សេងមកឡង់សេឲ្យយើងឡើយពាក្យឡង់សេនោះមានន័យថាបង្ហាញអានេះវាអត់មែនជារឿង show off អួតអាងអីទេគឺជាអ្វីដែលគាត់អាចធ្វើបានក្នុងនាមជាកូននៃតកូល M4H និងលោកស្រីភួងមលឿនចង់និយាយចឹងណាបាទវាជាការលើកស្ទួយពូជពងវងតកូលមួយផងហើយបើយើងគិតនៅក្នុងន័យធំជាងនឹងទៀតអាចបញ្ជាក់បានថាកូនខ្មែរក៏មានសមត្ថភាពមិនចាញ់ជាមួយនឹងពលរដ្ឋបរទេសដែរគាត់ទៅរៀនដូចជាទៅរៀននៅថ្នាក់ ENA ដែលជាការសិក្សាអាហារូបករណ៍លើកទី2របស់គាត់ហ្នឹងដូចជាមានមិត្តភ័ក្តិបរទេសដែលបានមកពីប្រទេសជាច្រើននៅជុំវិញពិភពលោកនឹងប្រមាណជាខ្ទង់30ប្រទេសហ្នឹងហើយអញ្ចឹងនេះក៏ជាលទ្ធផលមួយដែលអាចបង្ហាញបានថាធនធានមនុស្សនៅកម្ពុជាមិនចាញ់អ្នកនៅក្រៅស្រុកទេហើយខួរក្បាលកូនខ្មែរក៏មិនចាញ់ខួរក្បាលបរទេសដែរឃើញទេអញ្ចឹងបានលោកគ្រូថាដូចជាអត់មានអីត្រូវលាក់បាំងទេវាគួរតែមានការបង្ហាញខ្លះដើម្បីជាការលើកទឹកចិត្តយុវជនក្រោយៗរបស់យើងផងឲ្យខិតខំប្រឹងប្រែងថាកូនខ្មែរពិតជាអាចមានសមត្ថភាពដូចគេឯងឲ្យតែយើងខិតខំប្រឹងប្រែងសិក្សារៀនសូត្រពុកម៉ែក៏មានមោទនភាពចំពោះកូនប្រទេសសង្គមក៏មានមោទនភាពដែលមានយុវជនដែលមានប្រជាពលរដ្ឋមានសមត្ថភាពឃើញទេអញ្ចឹងបានលោកគ្រូថាឥឡូវលោកគ្រូចែកចំណែកហើយក្នុងកម្រិតសមរម្យមួយទៅយុវជនចំណត់ក្រោយរបស់យើងឬក៏កូនសិស្សរបស់លោកគ្រូក៏បានដែរអញ្ចឹងឥឡូវលោកគ្រូរៀបរាប់ត្រុសត្រុសឲ្យចាស់ព្រោះរៀបរាប់ច្រើនក៏មិនអស់ដែរប្រវត្តិនៃការសិក្សារៀនសូត្ររបស់គាត់ក៏ជាអតីតនិស្សិតចេញពីសាលារួលយើងដែរទេហ្នឹងហើយអញ
có tụi bạn hà rụp có Compis France Book Dixielon Eiffel miền này thà dì xa mạnh thạp bộ bò xa thiên ở rộn bà ràng chân chó nơi chân nam tì bòn đọc ràng tì bòn đọc bà ràng anh nâng còn chọn bà đó từ riêng thân nạc anh lùi bình đất nơi bà ràng tê đời con mươi tà lọt màu bên hai nơi chân nam tì bòn mà phê bì đó chân nam tì bòn mà phê bấy có tụi bạn hà rụp có xa dì thamay mà đòn tiền hai bộ Dixielon Eiffel này là cú xôn bởi dạng con sơ tầng ốc này tha bảo bạ vô nà mình nghe mà nè bà khăn ông mà chạy vượt một lúc bàn bộ này bị đó cứ chia lại cả nạ xong bát môi cầm rò toàn á, nâng ấy con bàn bộ này là chân nam bì bòn mà phây bì bì bòn mà phây bầy hãy ca được con bàn bộ chân lực tì bì này cứ con từ riêng nơi xả lá Ena Ena này bởi dương thiếp ấy kì về lón đầm lại xa mà máu cứ xả lá ơ ra dương nè École nationale d'administration dans le parang que école era jeung que école royale d'administration dans pe ena que école nationale d'administration khoy kot ban te rien na sala nong hoy sala nong prolong ngai chop ti baba tang tai ba chung kot ban aha rupako je leuk ti 2 te saksa na sala nong khnong pe dai kot ban te saksa na sala nong xôm bồn tà lọc mô bình thích xà là ê nà ní bác chỗ bón ní là miền chung môn năng hời cót cư chia nị sật khám ái rư có chia mần trái chọn khu bố khám ái chùm nón tí mùi bờ xà là gù mần trả lõm thế đại bán từ riêng nơi xà là ê nà nâng bọn tò bì xà là ní bán plạp đô chung môn nơi chân nam bì bòn mà phê bì một chiếc Institut National du Service Public bởi dưỡng bỏ tới miền này thà kê đô bì xà lá chiết rọt tà bà ráng một chiếc vị trí thàn chiết xê vã xa thiền nạng nơi chân nam bì bòn bì sống tốt nơi chân nam bì bòn mà phê bì nâng ạ chân còn ai chiếc này sật khám ai tìm mùi bà còn ai chiếc này sật khám ai tìm mùi chàng lực hù upload rụp nâng scam phía bò còn mùi chùm luôn để còn nhà màu hồi lúc hồ nữa nè cái hai không phải được cọt riêng đăng tiết sau cứ cọt bàn chliết từ sật xà một buổi chia xong bộ rồi điện hai thà viết chia sẻ nhiều bài political science bà ban cho đòi bẩn tụ lo và xa tiền bà ban cho bẩn tụ lo và xa tiền đó tập pe cọt không phải được cọt riêng nơi Ena phong còn chia từ riêng Master Chong Po phong bồng binh cam sắc xa phong ban lõ lạ nặng lạ có xuống sự tháp ban rõt mùi chùm đuôn ở bóng tế bà ràng ban chơi có chìa việc mình chạy ủng lấy bọt bí sao tràn cái xuống mà hạp tế bà ràng của miến hai chương nâng từ tiết có xuống ca phê chiệt dừng ra biện nâng chó chiếc bí sao bà ràng dừng ra biện Minister des Armées École de Guerre hay nâng xà la xong kìm nâng ngại rồi bảo rằng nó có bán chưa anh con nằm bây tơ bảo đó bà đà vẹn mùi chùm luôn vẹn bọn tình nâng vì sao dụ thịa bà vẹn bọn tình nâng vì sao dụ thịa chẳng ní hãy cứ chìa chùm nó đây là của bạn lực lang thang vì cứ chìa lẹ cả nạ xâm bát mùi đai cầm rò mình mẹ mau bị con chìa phôn rồi bảo lực cú tơ lực cú xa xa con đi mẹ nè cầu lực cú khôi chìa nẹ xa xa rìm sốt lực khu có chìa cừu bổng riêng, lực khu có score bà nhờ bọn khám ai chìa chả ơn bà, đại bà nó cũng bổng bổng riêng đôi khi nên chẳng lực khu score ở linh bà lực khu score bàn chả ơn chẳng cạn này có những cô chìa cạn này mũi đá dương ai dây thác cầm rõ chung buộc côn xâm bát được có rùa bàn đi hai, ở vây đá xâm khăn dương năng tiết nơi khăn ông bị thi ô ô bôn chiết bà ràng dương ngay tì bổng bốn bệnh khác mà bọn bổng rồi hàm bầy bần bà ráng cứ đọc bốn cả cả đà cả to dùy dì riêng rõ chân ám kì bà rộp bị thị bọn chít bọn tiên bà ráng bà rộp thì nha thấp ở đây bà ráng ở lớn nè Emmanuel Macron hay năng lô chùm thiếu bà con nè đưa chìa Brigitte Macron có bàn chứ anh có tôi chú rùm được nóng càng bị thị phụ hai dây ra năng đây hơi nhé chân bị thị thông thông bọn bà ráng ấy cái chất tục thà bà nhờ bọn bọn khám ai dưỡng cứ chìa mà nụ xâm khăn đấy cái anh chơi bà cái anh chơi kìa đâm lại hay môn nâng cót tà lọc mò sọc khmai vinh ní cót bàn thương bọn mạng hành bẹo bọn chùm mùi nâng robot này ca cụm cụm robot Campuchia dưỡng nâng ao môn trầy nạ mục nạ ca ôn tà rạ chiếc nâng bọn mạng chi xám sắp tê rộp mà nước tớ bà hai chì khu tùm mà rối nạ chiếc ó bẹo bọn tình nâng robot này ca đất nôn robot dưỡng tăng bì
sát vật tim mùi rồi hôn mà đó rồi bỏ đi chơi này giống chắp bị chăn mà bòn bùm bùi cái sợi bay rồi hôn mà đó rồi tham bị ban đi từ cái ti bẩm bao dương này đã đặt nòng đòi chấm đánh mà bò thập đầy vừa mà này còn ban tới giống tê còn ban đi mà rồi pi rồi bỏ vừa bay bị này pháp thô tầm niêm tầm lọp lang kê từ tuổi ca sản tô còn nhọp nháy nhá đa năng ai chẳng lực cụ lực tất chất của sự tổng học niên á khởi không bằng sự xa đến sâu năng ngay dương bất chỉ ai miền giảm mặt phim chẳng mẹ chẳng lực cụ upload video ai mới năng ngay không riêng và thêm ná ọ cùng